watinda ata? Nĩna wĩkwatyo kana ũthaithi waku ala twendie kanisa wĩthĩwa wĩ wa kwaĩla, na sikũkũ yaku ya Pasaka yĩthĩĩtwe yĩ ya kwaĩla. Nĩ wa kyumwa wa matukũ 9 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2023. Nĩenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũnengelelye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩamba kwona katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye, na Sharon Ndinda nũkũtwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi nĩmakũlw'a mathũkũme mwene nthĩ, namo ene nthĩ nĩmakũlw'a mathengeesye mavata moo kwa atongoi. Atongoi ma kanisa wa Katholeki kũkatha ĩtambya ya kwĩthĩwe na ũneenany'a. Atongoi kĩvathũkany'o kũsakũwa kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa ngalĩko ya silikalĩ na Kenya Kwanza nĩ ĩkumbi ya siasa. Na asyai nĩmakũlw'a kũea syana na mĩtuo ya Kĩklĩsto. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Atongoi nĩmaĩlĩte kũthũkũma mwene nthĩ na ũmĩlu na ũthei mwingĩ, kenda ene nthĩ namo methĩwe matonya ũthengeesya mavata moo kwa atongoi. Ũu nĩ kwĩanana na memba wa mbunge ya kaunti ya Masaku wodinĩ ya Tala, Jackson Ndaka, ũla wakũlya ene nthĩ manenge ũito mũnene maũndũ ma kĩsomo na kwĩvetana na ũteti nthĩnĩ wa maũndũ ma maendeeo. Boni Mũtĩsya nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Na ndongoi ĩno, na ũla ĩngĩ nĩ mũnini wa ndongoi ala ingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, Jackson Ndaka, no nginya ene nthĩ mathũkũmwe na ũmĩlu, na atongoi kũeka ĩvithĩla ene nthĩ, na mwene nthĩ kwĩthĩwa na ũthei kũthengeea maovisi ma atongoi kavindanĩ kala mekwenda ũthũkũmwa na kũeka ĩkala vaasa na kũtandĩkwa nĩ thĩna. Mĩvango yonthe na ũĩ tũkakũnĩa mesanĩ. Vai kĩndũ tũkakũnĩa kĩ ungu wa mesa. Na namwĩie mũndũ ndakathĩnĩke nĩ kĩndũ, esĩ no kĩkũnĩe ovisinĩ. Ve ala maitũ manavungĩiwe nũndũ wa birth certificate, nũndũ wa ĩvinda, na nũndũ wa masaa. Ovisi ũyũ nũmavingũe, ũndũ ndikwenda mũndũ witũ. Ũu mĩvango nĩendee, na nĩtũnalany'a mĩvango ĩsu ĩendee nesa. Kĩla ndonya kũmatavya ekali ma Tala, andũ makwa, nyie nĩthaa nĩ open kwenyu, na nĩmũtũngĩaa mũvea mũno nũndũ mbee wa kũngũnĩa kura. Aineena namo ma ene nthĩ kuma kĩsionĩ kyake, eaweta kana no nginya silikalĩ ya kaunti ya Masaku ĩkathũkũma yĩ mũamba na atongoi onthe. Na we nthĩnĩ wa kĩsio kyake nĩwĩkĩte mawalany'o kũthũkũma vamwe na atongoi, na kũĩkĩĩthya ilovia ila ivathĩwe maũndũ kĩvathũkany'o mevo malelũnĩ na syathũkũmĩthw'a nesa na kũtethya mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. Na twasya mbesa ila syonthe sya malelũ syũkie ĩvindanĩ yĩĩ, twambĩĩe kũnenga Katine mekĩwe mamara mũvuko kũsũvĩa kwenda. Nakwa mbesa sya kaunti syũka Senganĩ na Kyaũme. Kwa yu, twĩamba, tũnengiwe milioni 10.5. Nona kuma va stage kũthi kũu na kwa Mũlei, lelũ ũsu wambĩĩe kũkũwa lami, tũendee nũndũ twaendete nginya kũya ũndũ kwa Mũvaa. Ndakwatana na Mheshimiwa Mule, ndakwatana na mũndũ wĩ Wavinya na Ndaka, na mũndũ wĩ Kavindu, mĩvango nĩkwĩtha yĩendee nesa. Kĩsomo nĩ kĩndũ kya vata kĩla wĩthĩĩtwe ayenda mũno kĩkwatwe mbau. No nginya ĩla asyai meũsomethya amanyĩw'a moo makethĩwa maiweta kũla mesĩla maũmũ, kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheka na ilovia kuma silikalĩ nene na ĩla kaunti ya Masaku ĩla ivathĩwe maũndũ ma kĩsomo. Na nĩtwongelile mbesa sya bursary kuma milioni 2, ũndũ mheshimiwa ala manaĩ vo vai kĩndũ manatiĩte. Tũnambĩĩe kĩndũ ũu katĩkambĩĩa na milioni 2, lakini yu bursary tũkuvisye milioni 5.2. Syana ila tũnenga bursary, yu nĩ times two ila tũnengie. Na idea ĩla ngwenda twĩthe twĩsĩ ngoonĩ nĩ twambe kũfocus syĩndũ sya kĩsomo. Sitũ sya bursary, ngaendaa ngeta mwalimũ ngamwĩa na ndienda syana sitũ lelũ. Ndio sawa? Nũndũ yu ta cheki yĩĩ tũnenga kana ka secondary kethe ka day school kanenga mbesa sya 4,000, akemũla akanenga inya. Ũkethĩa mũsyai evo time wĩva? Emenda ene nthĩ mevetane na ũteti mũthũku na ũla ũtonya ũtũnga maendeeo na ĩtina, kũĩkĩĩthya kana nĩmaendeea na ũsukumĩĩa atongoi kũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũmatethya kĩvo, kĩw'ũ na kĩsomo na maũndũ ala angĩ ene nthĩ mekwenda isionĩ syoo. Ũu nĩenda tũkwatĩanĩe na serikali, na ndienda ithyĩ ta andũ twekalei na siasa. Siasa mbaya, maisha mabaya. Na ũla ũkwenda siasa ewetethania mwana kanini 2027. Yu nĩ kũchapa ka. Andũ makwa nĩ make sure mena kĩsomo, mena kĩw'ũ. Syĩndũ sya mũthemba ũsu, yo naĩle kwĩka ata? Kwoou ti focus kĩsomo, ti focus kĩw'ũ, ti focus malelũ, ati focus sipitalĩ. Sipitalĩ ndũkwaka va sokonĩ ya indo. Nĩnĩsecurie 10 clean million. Ikaetwa kĩva? Sipitalĩ va sokonĩ ya indo. Twaka level 3B. Ĩ sawa? Ĩla slightly nĩ equivalent ĩla yĩva Kangundo. Nao Kyaume yĩna 2.5 million twake maternity wing. Nao Syanthĩ nĩnengiwe around 2, 3 million, namo twambĩĩe dispensary yava ya Syanthĩ. Na nĩ ĩndĩ tũiseũvya sivitalĩ ũla ũngĩ wa witũ wa Sengani, ũminĩĩwe ila nyũmba sya matakĩtalĩ syĩ vau, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩyambĩĩa ũthũkũma 24 hours. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya makanisa ma Katholeki, KCCB, nĩ makatha vanene ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto na ndongoi ya Azimio Raila Odinga kwa kwĩtĩkĩlana kwĩthĩwe na ũneenany'a. Aineena kanisanĩ wa Holy Ghost Cathedral Mombasa, mwene kĩvĩla na ũla nĩ Archbishop wa Catholic Martin Kivuva nĩwakũlya atongoi kuma ngalĩko syonthe sya ũteti kũleelya mũũngamo kana mĩũngamo yoo ĩũlũ wa ũneenany'a ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a kũmina ngusanĩsyo. Na Mungu abariki kazi zetu sote. Ĩkundi ya Kenya Conference of Catholic Bishops, wenda KCCB, nĩyakathie ĩtambya ya President Doctor William Ruto na mũtongoi wa ũlei Raila Odinga nũndũ wa kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya Akenya aingĩ na kũamũa kũtwaĩĩsya ũneenany'a nĩ kenda kũkwatĩanĩa maũndũ ala ngalĩko ĩĩ ya ũlei yĩneĩ ĩnookĩlya. We thank His Excellency the President Ruto and Right Honorable Odinga for their gesture when we requested that they cease the demonstrations. The gesture of humility to listen to one another and seek solutions to the political problems we are going through. It is encouraging. They have agreed to talk, and we must congratulate Kenyans for insisting these two people talk, their lieutenants talk, and we find a solution somehow. We truly hope they will address the always uplift Kenyans, and especially those still struggling with famine, with the economic downturn. They should listen and solve the political hurdles that keep ailing us. Maineenea kanisanĩ wa Holy Ghost Cathedral ũla wĩ Mombasa, mũtongoi wa ikundi yĩĩ ũla ĩngĩ nĩwe Bishop wa Archdiocese ya Mombasa, Martin Kivuva Musonde, nĩwathuthya atongoi ma kĩsiasa ngalĩko syelĩ sya kĩũteti kũleelya ngoo syoo na kũeka ĩtha na mũũngamo mũmũ nĩ kenda kũnenga mwanya ũneenany'a kũtwaĩw'a. We want to encourage all Kenyans to maintain peace at all costs, to embrace a state of dialogue during this period while the two teams are trying to get their act together. Let us pray for the leadership of the nation, both the opposition and the challenges facing the nation. We appeal to the police once again to avoid excessive use of force during the peaceful demonstration, as we saw, and any other occasion they are given an opportunity to serve the public. Ĩngĩ, Bishop Kivuva Musonde nĩwaelesya kana mĩatĩano ĩĩ ĩtaĩ naĩ ĩnaete wanangĩko wa syĩndũ, o ũndũ ũmwe na kũtwaĩĩsw'a kwasya kwa mathayũ kwa amwe ma Kenya. To the Azimio leadership to consider concealing their demonstration during this Holy Week, and we thank them for have agreed to do so. Kindly consider not to get back to the streets, because we have seen what this can take us to. All constitutional bodies and Kenyans to be faithful to the constitution and to promote justice as a foundation of sustainable peace for the common good of our nation. Bishop Martin Kĩvuva nĩwakũlya Akenya namo kwĩtha na mũuo vala maĩ na kwenda kĩla ũmwe kavindanĩ kaa meteelete maũsũngĩo ma ũneenany'a ũla ũtwaĩĩw'e nĩ ngalĩko syelĩ ila makwataa mbau. We call all Kenyans to continue with the peace that we have enjoyed already these few days. You are able to travel home. You are able to do your ordinary things. You open up your business. And this is the way we want Kenya to live, while the others continue their conversation to bring us peace, lasting peace, having sorted out whatever needs to be sorted out. Kavindanĩ kau, Bishop Kĩvuva aiminũkĩlya nĩwataa atongoi ma kĩũteti kũlilya ndeto ila mekũtũmĩa kũla kwĩ Akenya na kavindanĩ kala me wandanĩ kana mbũmbanonĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya iinothothea mathĩna va Kenya. The exchange of insults in the public space by those high in offices recalls the insults and the condemnations of Jesus Christ by elite of the society, those who said, "Crucify him, crucify him." Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũndũ Joseph nũndũ wa ngewa ĩsu. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũweta kana nĩmekwĩthĩwa na ũneenany'a na ngalĩko ya ũlei na ũla ũnawetie ta ũũthĩnĩkĩwa mbungenĩ, yu atongoi aa nĩmanasakũie atongoi ala mekwĩthĩwa maikonanw'a nthĩnĩ wa ũneenany'a ũsu. We nĩwĩsĩ ala manasakũiwe kũtwaĩĩsya ũneenany'a ũsu kuma ngalĩko ya Azimio na ĩla ya silikalĩ? Nayo ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nũneew'ĩkie aiweta kana Akamba nĩ ta mew'ĩa kumana na kĩla ũnawetie maineumĩla nesa maandamanonĩ ala manatwaĩaw'a nĩ Azimio. Aiweta Akamba nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa na ũkũmbaũ, aiweta ta wa mbaĩ ya Anzaluo. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Kyumwa kĩĩ tũĩ kĩnambĩĩe kĩ kĩuu mũno ĩtina wa President William Ruto na ndongoi ya ũlei Raila Odinga kwĩw'ana kwĩ Wakyumwa mũvĩtu kũkwatĩanĩa kwĩsĩla mbunge kũthĩnĩkĩa thĩna mũkũlũ wa kũseũvw'a kwa nzama ĩmbya ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC. The numbers in parliament, the difference is not that much from where I sit. So I do not see any threat of any side. And in any case, when we engage in a bipartisan approach, it is not a game of numbers. It is a game of reason and how we put our arguments in a manner that carries not one side, but all sides. Savalĩ ĩĩ nĩnambĩĩie na ivathũkany'o kauta. Raila Odinga eweta ndena mũĩkĩĩo kana nzĩa ĩĩ ya mbunge nĩkũsyaa matunda nesa, vala ũkwendekethya vaati wonenany'a ta wa kavindanĩ ke ĩtina ũnyuvani wa mwaka wa 2008, nzama ĩla yatongoew'e nĩ Kofi Annan na ĩla yasyaie silikalĩ ya ngwatanĩo. Ũũ nĩ ũla President William Ruto na anyanya make manaũvũthĩĩsye vyũ. That a purely parliamentary process will not serve the intended ends. Our suggestion is to have a conversation at the national level through a process akin to the 2008 National Accord. Wafanye nini? Wacha hata kuweka sufuria kwa kichwa. Tunawaambia waweke nyungu. Waweke nyungu hata ikiwa na githeri. Hakuna mkate nusu. Na hakuna handshake. Na hakuna kitu watafanya. Mimi nikiwaambia hao handshake haiwezekani, wanafikiria ni mimi. Na mimi sina msemo, nyinyi ndio matajiri wetu. Hii handshake mnataka, hamtaki? Mnataka, hamtaki? Ni wangapi watasema hataki handshake, hataki? Rais wetu umejionea. Mimi nimewaambia wacheni maandamano, endeni bunge muongee kule bunge. Wacha kusumbua wananchi. Wacha kuja kuharibu mali ya wananchi. Wacha kuja kuharibu biashara ya wananchi. Kama mnataka mazungumzo ya kubadilisha sijui sheria gani, tuko na wabunge, nyinyi mlishawachagua. Kwani wabunge kazi yao ni nini? Kama wanataka kujipanga, niwapatie advice, wajipange 2027. Na wasipojipanga, hata agent watakosa. Shauri yao. Ũtongoi wa Azimio ũkomanĩte Masakũ kyumwanĩ kĩĩ nũnatangasie timu ya ayumbe na maseneta mũonza kũneenany'a na mũkalo wa silikalĩ mbee maũndũnĩ meũkonya moalyũku nzamanĩ ya kũũngamĩa ũnyuvani, na ĩndĩ maũndũnĩ angĩ ma vata ala maendee kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ ta ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. We have absolute faith with the team and ask that every member of the coalition to give them the necessary support. Now, the people keep on saying that we lost elections and we wanted a handshake. Shame on them. We did not lose in the elections of 2007, nor did we lose the 2017, or in 2013. Because they say, "Oh, always losing and complaining." We did not lose any of those elections. Anybody talking of nusu mkate, on a lighter note, you must tell them, in Azimio we eat whole loaves. Hakuna nusu. And that is why we are saying, open the server. Ukifungua server, itaonyesha mkate ni ya nani. Mwenyewe akule peke yake. Kama ni yako kula, lakini tukikuta ni yetu, afadhali tunachukua mkate yetu. Ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka enda mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee ĩla Azimio yatangaasa mĩatĩanĩo ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩa vinya ũteti wake wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa Azimio. E mathikonĩ amwe kũya Kilome, Kalonzo nũnakũlilye ene nthĩ na ateti ma Ũkamba mamũkwate mbau savalĩnĩ ĩĩ. I know one of your leaders said that they can't see Kaluke where she is. And it is true, you can't see me. It is very true. But I'm not far away. And I want to say, those who are saying it, wamekunywa tear gas just the other day. Mimi nilikunywa tear gas tangu 1992, jameni. Si sasa wengine hawa young ones wakunywe tear gas kidogo. Akamba mũkekala ta nzalumbo na kĩvĩla kĩĩ mũkyosa ũnĩ. Wia ũsu Akamba twonanisye wia wa mũthemba ũũ. Syĩndũ ino syosawa aĩ, like, oh, amwe masya, "Nĩ ĩvinda ya Raila atũnge kw'oko." These things are never given. They are grabbed. Mwĩw'a ũndũ nasya? You go for it. So, my sister Charity, I want to see you next time. If I'm demonstrating, I want to see you there. Wacha hii mchezo. Mũndũ Mũkamba, mauta makuu mayanga nzaiko, my sister. Nĩtonya kwasya na demonstrate ya Wambua sila hivyo. Na ũneeni ũũ wa Kalonzo ũnalyũliwe ta kĩvũthya kwa mbaĩ ya Mũkamba, ateti ala me silikalĩnĩ ya oyu maimwenda anenge ndaĩa mbaĩ ĩĩ ĩla kwa vanene ĩtaneĩkonya na mĩatĩanĩo ya ũlei. Mũkamba amwe kwĩ mbee nĩ mbee nthei. So Kalonzo ĩla ũnaĩtisye wĩto, anaisye kana nĩtũnoonie ĩvinda ya maandamano, nĩtũnoona most tũkasethĩa Akamba aingĩ tũtasye. Na of course, ta ma governors me wĩanĩ, me na official duty maitia makai maandamanonĩ, nĩwona? Kana ithyĩ twĩla twĩna legislative duties in the assembly, twĩtonya ũtia wĩla twĩngetwe mwene nthĩ, tũthi maandamanonĩ. Nakyo vanokia namaanisha twĩke na structures nzeo. Etha nĩ Akamba ĩtũneena, twĩneena wasya ũmwe, na tũyĩka mikakati wĩthĩe nĩtwoneka twĩ forefront na twaendea mbee. Na yu myei 6 kuma ya mũthya, President William Ruto atambũka mboyanĩ syĩ mwanya kũya Kitui sya kũtũnga mũvea. Ethĩwa ĩngĩ Ũkamba wa kyumwa ũkĩte mboyanĩ o ta ii mũsyĩnĩ wa Masakũ, kyathĩ kĩla kĩkatũmĩka kũkunĩkĩla mwanya wa mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba silikalĩnĩ ya oyu kĩ-ũteti na kĩ-maendeeo. Vai syathĩ ilĩ sya mũsumbĩ, kyathĩ kĩla kya mũsumbĩ kĩvo kĩna mũvango ũmwe, na mũvango ũsu no ũũ mũene vaa, vai mũvango ũngĩ ũendee na ũvanga kyathĩ kya mũsumbĩ. Kwona kĩla mũndũ ayenda kwĩw'a ayĩ associatiwa na president, kwakwa ta mwene kyama kana mũũngamĩi National Organizing Secretary, I'm a happy man kwĩthĩa there is a scramble to host the president. Sure. Twĩw'a mũyo mũno Masakũ matukũ 16, national prayers syĩkwa vaa kwitũ Masakũ. Nũndũ nĩtwĩsĩ kana mũsumbĩ ooka vandũ nĩwũkaa na ũathimo, na nĩtwĩsĩ ona maũndũ ma maendeeo nũkũka atĩanĩe namo, ĩkenda wĩsa ĩthĩa onaitũ Akamba nĩtwakwata maendeeo. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, lilikana kana nũkwĩthĩwa ũikwatĩanĩa na Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa ĩtina wa vilingi wa maũvoo wa mwendo wa saa 3. Tũendeeanĩ kana kavindanĩ ka Aklĩsto maendee na kũtanĩa sikũkũ ya Vasaka, Aklĩsto nĩmakũlw'a maendee na kũvoya nthĩ ya Kenya nĩ kana mũuo woneke na nthĩ kũsonga na mbee, o vamwe na ene nthĩ kũkwata ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maũndũ moo vate wia. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ pastor wa kanisa wa God's Revelation Church, GRC, ũvonge wa Mwingĩ, Samuel Kĩnyũngũ, na vala yĩngĩ wamathuthya Aklĩsto maendee na mboya, na mũno ĩvinda yĩĩ ya maũmũ maingĩ vaa Kenya. Lina Mũsangi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Oonena na kameme ka ĩtina wa ũthaithi, pastor ũũ wa kanisa wa God's Revelation Church ũvonge wa Mwingĩ, Samuel Kĩnyũngũ, nĩwakũlya Aklĩsto maendee na ũlũma mboyanĩ, na mũno kũvoya ũtongoi wa nzĩa ya Kenya kĩthitonĩ kya ũtũmany'a mũuo. Tũendee na ũmina Vasaka, nĩngwenda wose vinya, wose vinya wa ũmanya kana kwĩ Ngai, wose vinya wa ũmanya kana Ngai nũtangĩĩaa, wose vinya wa ũmanya kana mũthenya ũmwe Ngai nũkũvetangĩa mathĩna maku, mathĩna ma visi, mathĩna ma mũwau waku, mathĩna ma nyũmba yaku, mathĩna ma kĩveti kyaku kana mwĩmĩu, o mathĩna monthe. Na ngĩmũlilikany'a kana nĩtwaĩlwe ũvoya nthĩ ya Kenya, nĩkwĩthĩa nthĩ ĩno nĩtũkwenda yĩthwe na mũuo. Nĩtũkwenda rais ethwe na mũuo. Nĩtũkwenda opposition methwe na mũuo. Nĩ kenda andũ ala maũngamĩe makakwate mũuo o na wa kũmantha malĩ yoo, nĩkwĩthĩa kwilyĩ ũu kwilyĩ kwĩ na maũmũ. Ĩndĩ nĩtwĩsĩ nesa ki kana twalika mboyanĩ, Ngai nũkwokoa nthĩ ya Kenya. Andũ ma Ngai, Ngai namũathime na aimwĩka nesa na kũmũkĩlya. O ta ũu nĩwamathuthya Aklĩsto kana o na ĩtina wa kwĩthĩa nthĩ ĩĩ yĩkumbũlĩtwe nĩ maũmũ maingĩ, maikavikĩe ũtũlĩka ngoo, na mũno ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ ya Pasaka ĩendee, maendee na kũthaitha nthĩnĩ wa w'o. Nĩ na ũtanu nũndũ wa ĩvinda yĩĩ ya Pasaka. Nĩ ĩvinda ĩathime, nĩ ĩvinda ĩseo. Nĩkwĩthĩa kĩndũ kya mbee, Ngai nũnalekilye mbua ĩvinda ĩla yaĩlĩte. O na kũtw'ĩka andũ me na mathĩna maingĩ, mathĩna ma ngoo, mathĩna ma mbesa, mathĩna ma mowau, kwĩna nĩ ĩvinda yũmũ, lakini Ngai e na mĩvango mĩseo na andũ make. Kĩla ndonya ũthuthya andũ ma Ngai na andũ ala mathaithaa kũla mathaithĩaa makanisanĩ me kĩvathũkany'o, nĩ kũmatavya kana Ngai e na mĩvango mĩseo na ĩvinda yaku na mũsyĩ waku. Kĩla ndonya ũkũtavya nĩ kana ĩkala weteelete ĩvinda yaku, Ngai nũũkĩte na kũkũkĩlya. Nĩkwĩthĩa ũndũ ũla ũũvĩtĩla, ĩvinda ĩla yũmũ wĩ nayo, maũndũ ala momũ wĩ namo, ti we weka, Ngai nũmene na e na mĩvango mĩseo na maisha maku. Kyakwa nĩ kũũthuthya mwana-a-asa na mwĩĩtu-a-asa, ĩkala nthĩnĩ wa Yeova, na Ngai nũũkĩte. Aũkĩte kũũtangĩĩa, mavata maku amavetange, mathĩna maku aumye, na ũkũngama na Yesũ, nake Yesũ nũkũngama naku kĩla ũndũnĩ w'onthe. Sikũkũ ya Pasaka na ĩla ĩtanĩawa nĩ Aklĩsto yĩthĩawa ya kũlilikana mathĩna ala Yesũ wesĩlie ambwa ngelany'onĩ na ĩtina wa kũkw'a kũthayũũka, na ĩndĩ ĩtina ambata ĩũlũ ĩtunĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Kũngĩ, asyai nĩmaĩlĩte kwosa na ũito ĩtambya ya mũsyaĩĩsya. Twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokete. Nĩwĩyũmbanĩtye kũthi vaasa, kwĩana kĩ-wĩa, kũsoma na kĩmanyĩsyo kĩla kĩseo vyũ na kũsomea kĩla wĩ vata nakyo? Vaa Embu College, nĩtũkũsomethya kwa nzĩa mbaĩlu na kũkwononoesya sokonĩ wa mawĩa. Nthĩnĩ wa myaka 28, nĩtũtongoetye nthĩnĩ wa kĩsomo kyaĩlu kĩla nĩ vamwe na ICT, cosmetology, engineering, hospitality, o vamwe na business and accounting. Nthĩnĩ wa myaka ĩsu, Embu College nĩtũvĩvĩthĩtye na kwaĩlya amanyĩw'a mbee wa 20,000. Nao mathaũnĩ vai wa kũelekanw'a naitũ, nũndũ nĩtwaĩlasya kĩnengo kyaku o vamwe na kũtanĩa syĩthĩo sitũ kĩvathũkany'o. Wosani wa mwai wa katano kana May intake nĩũendee. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũmũnthĩ, wonoew'e ũmanyi nĩ ala matongoetye. Embu College, skills to go places. Making a difference. We did not have water. Hatukuwa able ku sterilize equipment. Many students didn't get the chance to interact with the computers. It takes a single idea, a single decision to do better, to be better. But what does it take to make a change? At Safaricom Foundation, we believe it takes passion, love, dedication, and Kenyans to build a better future. We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Asyai nĩmaĩlĩte kwosa na ũito ĩtambya ya kũea syana nthĩnĩ wa mĩsingi ya Kĩklĩsto. Ũu waneenwa nĩ mũnini wa ngavana Mwandu Lucy Mulili kauntinĩ ya Makueni nthĩnĩ wa kyathĩ kya graduation kya amanyĩw'a ma theology kĩla kyeethĩwa kanisanĩ wa Jesus Recreation Center nĩ mũsyĩnĩ wa Wote. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ngewa. Akĩneenea kanisanĩ wa Jesus Recreation Center vaa mũsyĩnĩ wa Wote na vala kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya amanyĩw'a ma ĩsomo ya theology kĩtwaĩĩw'e, mũnini wa ngavana wa vaa Makueni nĩwaweta kana kanisa wĩna mũsingi mũseo wa kũea syana na kũinenga mwolooto mũtheu wa kũatĩĩa nthĩnĩ wa mathayũ moo, na kĩtuminĩ kĩu akĩkũlya asyai kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyanĩa mĩsinginĩ ya kanisa no ngitetheke. I wish to say this. I've seen our friends from the other side, from the Muslims, how they take their children to go and recite something in Arabic. You know, they are taught when they are very small, na ukishindwa kurecite unachapwa. It's normally not very easy for them. And therefore, we have a responsibility as the body of Christ and as a church to make sure even our children, even our children, whether they are becoming teenagers or even at the lower level, that they start reciting the word from our homes, not from the church. We start from the home, even as they go to the church for the Sunday school teacher. O ĩngĩ, ndongoi ĩno nĩyenda kanisa ũnengwe ndaĩa, na vala ĩngĩ wenda ndongoi sya makanisa kũthesya ĩkalũ ya Ngai kumana na visa ũla ĩnengetwe, na ũla ũkwonany'a nyũmba ya Ngai ta vandũ va kũthoosya syama. Christianity of late, it has made us, it has made the church to be despised by some people. We have given people a, and I'm not condemning, I'm just saying, we seem like we are selling miracles, we are selling holy water, we are selling, I don't know, oil, and many, many other things, many other things that do not conform. But when you're rooted and you're able to speak authoritatively from the word, I believe all of us Christians are going to change our nation. Amanyĩw'a 71 ma theology mevo, 22 ma degree, 47 ma diploma, na elĩ ma certificate nĩmo mekĩwa ngovia kanisanĩ ũũ wa Jesus Recreation Center vaa mũsyĩnĩ wa Wote nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩ mwanya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Ethĩwa amwaitũ na eĩtu onthe makanewa myanya ya ũtongoi na mawoni moo kwĩthukĩĩw'a, aka aingĩ makethĩwa matonya kũlika maũndũnĩ ma ũtongoi, kĩvathũkany'o na oyu vala aingĩ maendee na ũtiĩlwa na ĩtina. Ũu nĩ kwĩanana na ovisaa mũnene walany'onĩ wa Akili Dada, Diana Njuguna, ũla waelesya kana wasya wa amwaitũ ũkeew'ĩka ethĩwa makenda kũkitĩa myanya ya ũtongoi na kwĩkonia maũndũnĩ ma ũtongoi. Aneena kyathĩnĩ kĩmwe kĩla kyaete aka mbee wa 500 vamwe kwĩmanyĩsya na kũneenanĩsya mathĩna ala maendee na ũvinyĩĩa aka onthe vaa nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Diana Njuguna ndaneenaa ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya ũla waete vamwe amanyĩw'a ma aka kuma imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ vaa nthĩ ya Kenya. Nĩwaumbũla ona kũtw'ĩka mĩao ya kũtetea aka nĩyĩkĩĩtwe katibanĩ ka nthĩ ĩno ya Kenya, aka aingĩ mayĩyumĩlĩtye kũkitĩa myanya ya ũtongoi, ũndũ ũla ũendee na ũmatũnga na ĩtina. One of the things we envision is to have more African women sitting in key strategic decision-making spaces, and they're actively engaging in those spaces across the continent and the globe. Now, we all know that science is one of those things that there's a whole facade around who should be in those spaces, who's supposed to be an engineer, who's supposed to be a doctor, and there's a lot of barriers that are put and boxes that are put around girls and young women. Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ Joy Zawadi, ũla nake waelesya ta ĩkundi yĩĩ nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na aka nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ na kũmathuthya kwĩlikya maũndũnĩ ma ũtongoi, nĩ kenda ĩvindanĩ yũkĩte aka aingĩ matonye kwĩlikya maũndũnĩ ma ũtongoi na kwĩtha wasya woo ũtonya kwĩw'ĩka. Is We have various programs for young women, and for us, we have really focused for young women in universities. One of the things you'll realize in our country, for example, is that a lot of our politicians start their careers while in university. So it's important to encourage young women in those contexts to even vie for positions, to vie for student government, so that they begin to build their muscle and their trajectory towards leadership. But the last thing I will say is we've been doing a lot of work around community advocacy, particularly with young women and girls, just to, first of all, even illuminate to them why, for example, is the two-thirds gender rule important. And I know for a lot of us, we focus, when you talk of two-thirds, you only focus at national level when you're looking at government, but how can we start to influence different spheres of leadership by making women's leadership more visible and more acceptable? Aa nĩ amwe katĩ wa aka kuma imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ ala mevikĩte ũmbanonĩ ũũ. Might have to try harder. So you might get in a room, you say something, and people brush it off. They're like, "Oh, okay, moving on to the next point." But then another person, maybe a man, takes up that point and they say it, and everyone is like, "Yeah, you're so brilliant," you know. Yeah, so sometimes you just have to be like, like I said, right? Like, that was your point. So, and again, another thing that I've really learned hard is taking credit for my work. Sometimes, especially in group works, you might do work together with people, and then they go there and they take all the credit for the work that, I mean, you worked as a group, so it makes sense if they appreciate everyone in the group. So sometimes when you do things, it's okay for it to be in your name. So don't shy off from the spotlight. I know sometimes it feels like boasting and you want to be humble, but honestly, most of the time it will work against you. Like, yeah, practice humility, but also don't be afraid to show that you're intelligent and also own your work. It has made me glad to be able to strongly stand before people, and especially women, to tell them that you can be a mother and still be a career woman. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ĩvinda yĩĩ ene nthĩ maendee na kũteta ĩũlũ wa wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle. Silikalĩ nĩyonekete yĩkĩte kĩthito kũnenga aĩmi mbolea na thooa wa nthĩ vamwe na mbeũ kũtata kũkitana na nzaa. Aĩmi namo nĩmethĩĩtwe maithuthw'a kũvanda malĩu ala matonya kũsyaa ĩvinda ya mbua nini. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle ĩtheeanĩtye nginya vala ve mũĩmi. This great nation. Na watu wameenda kwa manyumba zao. I know we have a big debate in the country about the cost of living and how we need to reduce the cost of food, but it boils down to what we do as farmers. So, as a farmer also, I came down here to look at what I can do to make a contribution to food production in our country so that we can reduce the cost of living. I was informed by the Kenya Seed Company that they have sold an extra 200,000 bags, I think, of seed, and they tell me that we will have an extra 200,000, roughly, additional acres of land under production this year, and that gives me confidence that going forward, we can actually reduce the number of people who are going hungry and the number of people who are staying without food, and also be able to reduce the cost of living. I ask all of us who are farmers to go out of their way, even as we pray for rains, that we also do what we must do to be able to produce. Because of the situation where we are, we have imported a lot of food. I think beginning this week, it will get to the market. Thank you very much for praying for the elections. We had the best elections ever, acclaimed by all the people who participated in the elections, the observers who participated in the elections. these were the most credible elections ever held in Kenya. We have a serious crisis of drug abuse in our nation. Parents, starting with myself, we need to look out for our children. Let's continue praying for families because families are under attack. But when we stand as a church and pray for families, God is going to see us through. A strong family gives us a strong church. A strong family gives us a strong country. And we shall never tire. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana kĩla Wathanthatũ nĩtũkũeteae mwini wa benga kuma Ũkamba nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kwambata Kwambata. Kwĩ ĩyoo mwini wĩ nguma Ũkamba Alphonse Kioko kana Maima na mbandi yake ya Kĩthungo Raha nĩmakũnie wathi kĩlũmyo nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ĩndĩ Erastus Nzomo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa ũndũ wathi ũkũniwe. Wana Mashimo. Ta kĩthĩo kĩla Wathanthatũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũetea kĩlungu kĩ mwanya kya Kwambata Kwambata, na kĩla kĩeleelo kyakyo nĩ kũũtanĩthya na kũkĩlya inengo sya aini maitũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kyambu kyambĩte, kyambu kyambĩte, sinũ sinĩte, sinũ sinĩte, kyambu kyambĩte, kyambu kyambĩte, sinũ sinĩte, sinũ sinĩte, manye ĩmwa. Na nĩw'e mũyo, ndũkateke baby, kana nĩw'e mũyo, sweetie, I love you, baby, wĩ wakwa. Ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, mwini wĩ nguma Alphonse Kioko kana Maima nĩwe ũkũtanĩthasya mashambiki na makinya make ma no matonyiwe. Tarehe 15, mashambiki muje kwa harusi yo, mashambiki muje kwa harusi yo, yangu na Esther. Tawete, metha ve kĩndũ wĩ kwakwa. Kya ũthĩnĩa kana ũkakosa, mantha maimena yumĩtye, kana naku ngaye ngosi, na ngatũma sema kaikwenyu, makasya wĩ kwakwa mbeletu. Maimasu, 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 kile no matonyiwe, mwana maithiata, namo nĩkwenda kyao, kĩla kĩseo, samangite kile. Maima nũkũnie wathi vate tei, twambĩe na nthĩ ĩno ndĩ tei, kĩtheka nĩ kitũ, nĩngũthama kĩthungo katĩ wa mbathi ingĩ mbingĩ ila syĩlũkwata matũnĩ ma ethukĩĩsya aingĩ. Tei no kya mavanga, kĩla mũndũ ayũka Ilovi, nĩoke kũwesa, endete nako. Navo nĩvona mũthĩ kana nthĩ no ndĩngwatei, na vai mũndũ wĩtha ayendea ũngĩ nesa. Kweli, kweli, ehe. Chengo thama kĩthungo, ai ningatuwa Masaini, ningatuwa Masaini. Wasana kukajado, sana kumaimanaga, evidisho mbingi, ono kito kwasya, ai kĩtheka kĩti kito. Maimanaga, evidisho mbingi, alono kĩto kwasya, ai kĩtheka kĩti kito. Ingetheti makaina ndũkethe mbese syakwa yĩima. Wĩthereti mashimo nĩ nzĩa nũkĩte na kwenya. Wĩthereti mashimo nĩ nzĩa nũkĩte na kwenya. Wanĩtwe mũno mbangie nĩkĩvĩete nye mwene. Kavindanĩ kau Maima nũtũmĩie ĩvuso yĩu kũsũngĩa ĩũlũ wa kũvĩtũkana kwake na Ken wa Maria mĩthenya kauta mbĩtu kĩlavunĩ kĩmwe ngalĩko sya Kĩtengela. Vanaĩ kaũ mwingĩ mũno. Ĩĩ mũno. Mũtandaonĩ. Ĩĩ. Wavovisye nyaĩ kana masongiwa ta mũna. Kĩ kya kwiva kwanza manakũlasya mũno ĩ. Ehe. Kwani mũnako kwenda kũnethe? Vaitonyeka. Yes. Na ndiĩtĩkĩla. Ĩĩ. Nũndũ ona Mbivilia yasya tũkĩe mĩtwe yĩ mbuĩ. Ehe. Ve maũndũ ndeka. Yes. Yes. Lakini wethĩa ngalĩko ĩsu akita ũsũngĩa mũndũ. Ĩĩ, twamina, twaminie. Ĩĩ. Na wethĩa ndiele kũea ngewa ĩsu mũno yu kũendeea. Ehe. Nũndũ kĩla nendaa ũweta nĩnawetie. Ĩĩ. Na kyavikie ũla natavasya. Yes. Na syavika ova. Vau. Yu nĩ maũndũ angĩ tũendeesye. Wenda mina. Ndilivotea ngala sya kwambata kwambata. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nilikuchagua wewe, uwe wangu maisha. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũndũ Erastus Nzomo kũtũmbanĩsya ngewa ĩsu. Likana no vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, vala ũtonya kũkwata aini me nguma ĩlembetanĩ ya Ũkamba maikũkũnĩa wathi live nthĩnĩ wa studio sitũ. Na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ. Twĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3 siũngamĩte ki nũndũ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga kwa oyu, tiwa nesa.